¿Qué habrá visto? Se estrelló contra una roca y el capitán Perrito está pidiendo ayuda. Autitos, hay que ayudarlo. ¿Qué podemos hacer? ¿Cómo rescatamos al cachorro y al barco? ¿Se le habrá ocurrido alguna idea? Con estas ruedas y ese chasis, el autito se convierte en anfibio. El auto anfibio se dispone a rescatar a un cachorro. ¡Cachorro! ¡Vamos! ¡Salta al autito! Gracias por su ayuda, autitos.